Nyasaye tata okoire abana tuguisanekana abana bao tuguisanekana abana abo Nyasaye akoire balindari ndega basoma somi gochigali bagendere buya gochiali nande nkiuga tagete bano baba. Okay, Nyasaye okoire chinguru mugondo gabu nigo gakari gosimeke ndagere kwa mabuye tugusama samura beka guchigi gabu ikiagera Nyasaye okoire nanda mare mayo genderete gusukuchia sabani na yaki ayo genderete ko goteba ngabona nitete kugura nande ajande guchigi gali tete gusukia abana bali ne chintakana kwanza mba manyeti kende tete mbasuki gali egere nchikoba uchikoba ba tata obole mo fopa esiki tobwate ntwenzi enseje mama ke mutoma na achiabo orioyo. Okay, no problem. Togo isanekane ki kwaranyo ri Nyasaye akoire togo isanekane musubati yobwate nande bano kwa makanyana nayo unahanya eti kwarazako togo isaneka no yobwate mapema naliye bintu biko chibya boronge iko kwanyora naye na buli okonyara kuire ndagiga abunga ngakioko okolende family yawo togo isaneka none ngombe yoro Nyasaye akoire ogotawora mabere ayoro choko kabisa bisirias nale mwino gali ogochiko kama okamaga chaki kose kwanza akakomba akabagorogose na pint. Okay, ayebona liwo kamanye Charles match lita 20 togo isaneka nero nande kwamanya komyo kana no ulio tate nande koibe yeyo nde nande nga maite kulisia ngombe nkonye iba nyeire nchiko yesagari asigete elisi kubuno manyi bwana bura mabera akurusi woto koraki tokonyakone arafu kwamanya kumotika iko togo isaneka ayoroje kabisa koimokire maambi kochetuka yao buya kabisa no kwa moyo mkunchufu. Okay, kwa moyo mtunkufu arafu urende unakwabo kabya kwa moyo mtunkufu amaikoro wachire buya kwa igwire tuka yao litanga ni kabisa ni maete ku nyumba ngwa sava. Okay, iko gwata ete go sensiringi 1100 utaitiri tukulia lero gakinya sari wonse ni nyore 1100 iga kangancha konya 1 2 3 4 5 bla bla kwa raza kura duniani. Okay, kwa igura eduka kwa gendera kone waikire marago bali ojieri waikire marago banko barore beze kwa manya konyoro ubwate go sembi bibiti 1000 tukuraka asante asinya sai bona imanya bato jinsa jirija ogosieka tutaitiko sieka otaite ngaki ngoli nando gocha bona no chio chake gochirige kabirenga bunejo nchiyo Nyasaye tato wanjere duka ya obuna kwa igura kwao ni ya 50 baba. Okay, 50 chikwao ni koraiga sieke duka yao genda Nyasaye nguko igorera ali chinjera Nyasaye nguko manurira ali chinjera iga mtata mama ni very smart, very accurate, very intelligent oikinonya ne million chichiko cover. Okay, arafu ayebono nabonga ngaine kabisa ngaine kabisa none mbura na begenderete gutura kino no ikarasta se duka ngaki chitago cha ngoli kaki ugocha tatemba tebinga ki obwaru buno bugenda motige sikwa pemberesi mama ke mtoma warasi wasoroli never